Şimdi sen bu videoyu açtıysan muhtemelen 14 Pro'dan veya 14 Pro Max'den iPhone 15 Pro Max'e geçmeyi düşünüyor olabilirsin. Ama henüz geçmediysen bir dakika dur. Bekle. Şu an elimde gördüğünüz iPhone 14 Pro Max. 15 Pro Max çıkmadan 2 ay önce almıştım ve şimdi sizin için bu içeriği çekiyorum. Ne diyorum biliyor musunuz? İyi ki de iPhone 14 Pro Max almışım. Doğal olarak tabii ki de niye diye soracaksınız değil mi? Bu içerikte size hepsini teker teker anlatacağım. iPhone 15 Pro Max yerine iPhone 14 Pro Max'i almayı düşünenler için ve benim gibi ikilemde kalanlar için tüm detaylı kamera testlerini ve 14 Pro serisine itibaren tanıştığımız çoğu yeni özelliklerini size canlı göstermeye çalışacağım. Şöyle söyleyeyim. Telefon hoparlör testinden tutun, ağ bağlantı testine, benchmark testlerinden tutun, oyun performansından tutun, ısınma testine kadar, hatta iPhone 14 Pro Max çok büyük, cebe sığmıyor diyenler vardı. Cevap olarak size hepsini göstermeye çalışacağım. Belki de şu ana kadar izleyeceğiniz en detaylı iPhone videolarından biri de olabilir. Ve belki de videonun sonunda siz de 15 Pro Max yerine iPhone 14 Pro Max almak isteyebilirsiniz. Hadi gelin o zaman iPhone 14 Pro Max inceleme videomuz başlasın. Evet. Herkese merhabalar. Bak bugün yine sizin için efsane bir video hazırladım. Videonun başından anlayacağınız gibi neden iPhone 15 Pro Max yerine iPhone 14 Pro Max aldım? Biliyor musunuz çok kararsızdım. Acaba bekleyeyim mi yoksa bir iPhone 14 Pro Max artık almanın zamanı geldi mi diye. O yüzden sizlere bilgilerimi paylaşmak istediğim için ve neden bu kararı aldığımı açıklamak için, göstermek için bu içeriği özel olarak ikilemde kalmış iPhone kullanıcıları için bir itinayla hazırladım. Emin olun çok işinize yarayacak. Bu video birazcık iPhone 14 Pro Max incelemesi, hem kutu açılımı, hem testleri, hem de ufak bir iPhone 15 Pro Max özellik kıyaslaması gibi bir içerik olacak. Videonun sonunda da karar artık size kalmış olacak. Her videom gibi akıcı bir video olsun istiyorum. Çok fazla da laf kalabalıklığı yapmak istemiyorum. O yüzden hemen direkt konuya giriyorum. Şimdi iPhone 15 Pro Max'e karşı iPhone 14 Pro Max niye alınır? Eğer sürekli her yeni çıkan bir iPhone alayım gibi fanteziniz yoksa, çok aşırı profesyonel videolarla uğraşmıyorsanız ve harici bir depolamaya mesela SSD gibi aygıtlara ihtiyaç duymuyorsanız, Type-C bağlantı noktası ve her yeni çıkan işlemcili bir iPhone alayım diye düşünceniz yoksa iPhone 14 Pro Max tam size göre diyebilirim. Çünkü niye biliyor musun? Geriye kalan özellikleri hemen hemen aynı. Ama tabii ki de bunları lafla anlatmak olmaz. Daha derine, detaylara ve somut örneklere inmek lazım değil mi? Merak etmeyin, başlıyoruz. Ama ilk önce ne yapacağız? iPhone 14 Pro Max'i kutusundan hep beraber çıkaracağız. Ve kutumuz geldi. Var ya bak, en çok heyecanlandığım kutu açılımlarından biri olacak. Şimdi ilk önce paketleme olarak fena değil. Yani orta seviye paketleme yapmış hepsi burada premium. Aslında biraz daha korunaklı olabilirdi. Fakat neyse ki hasarsız gelmişe benziyor. Şimdi her zaman gibi kamp bıçağımızda paketi patlatalım. Hemen şuradan vuruyorum. Evet. Reis geliyor. Hazır mıyız? Duyamıyorum, hazır mıyız? O zaman geliyor. Geliyor. Ve geldi. Yani adamların yaptığı kutuya bakar mısın? iPhone 14 Pro Max'in hologram tarzında kabartmalı hissiyatı, kutunun buz gibi mat soğukluğu. Şöyle hemen yana çevirdiğimizde burada tabii ki de iPhone yazısı. Burada yine tüm Apple kutularındaki gibi neon fosforlu, böyle yaptığımızda elmamız yer alıyor. Onun dışında standart Apple'ın kutulama stili. Fakat bir şey söylemek istiyorum. Bilmiyorum farkında mısınız ama her geçen gün Apple'ın kutuları daha da incelmeye başlıyor. Çünkü tahmin edeceğiniz üzere günden güne inceliyor ve büyüyor. O yüzden daha şık tasarıma sahip oluyorlar. Şimdi fazla uzatmayacağım. Biliyorum alacak olanlar, şu an bu videoyu izleyenler, belki de almayı düşünenler sabırsızlanıyor. Hemen çeviriyorum. Direkt buradan kutuyu açıyorum. Hazır mıyız? Geliyor. Hoppa. Ve kutumuzu çevirelim. Hemen zaten çevirdikten sonra reis geliyor. Of. Şu mat siyahın güzelliğine bakar mısın? Adamlar yapmışlar yine ya. Şimdi kralı elimize bir alalım şöyle. Fakat buna bakmadan önce hemen bir kutu içerisinde göstereyim. Şimdi evvela burada Apple'ın yine her zamanki, şöyle yapayım, klasik Apple logolu çıkartması. Aslında bunları çok seviyorum böyle. Bilmiyorum siz kullanıyor musunuz da. Yani böyle bazı şeylerin üstünde böyle magnet gibi yapıştırıyorum. Hoş oluyor. O yüzden kesinlikle bunları atmıyorum tabii ki de. Bunu şimdi kenara atalım. Bu tarafta da iPhone'un ithalatçısından tutun pil şarj etmeye, işitme duyularına kadar çeşitli uyarılar var. Ayrıca cihazın teknik özellikleri hakkında da burada bilgiler var. Bunları size şu an göstermeyeceğim. Çünkü dediğim gibi birazdan hepsinden bahsedeceğim. Burada da yine alışılagelmiş sim kartımızı takmamız için Apple'ın meşhur aparatı var. Bunu sonra kart takacağım zaman kullanacağım. Bunu da koyuyorum. Onun dışında bu kutunun içinde şöyle göstereyim. Hiçbir şey yok. Bilmiyorum sizde böyle bir var mı da ben bunların hepsini saklıyorum. Yani çok seviyorum Apple'ın kutularını. O yüzden saklıyorum. Şunu bile atmıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Ama şimdi kenara atacağım. Evet, bu da son parçamız. Bunu da gönderelim. Bir ucu Lightning, diğer ucu da Type-C olan şarj kablomuz. Yani içinde adaptör çıkmaması bence çok kötü bir olay ya. Yani gerçekten bunu Apple'a yakıştıramıyorum yani. Hani Apple gibi bir şirketin içine en kralını koyması gerekiyor adaptör olarak. Sadece adamlar artık kablo yolluyorlar. Yakında herhalde bunu da yollamayacaklar. Bunu da atalım. Neyse. Şimdi şöyle göstereyim kameraya. Bir ucu bildiğiniz Lightning. Şöyle giriş. Diğer ucu da hızlı Type-C bağlantı noktası.
bu şekilde. Kablonun uzunluğuna bakacak olursam da yani 1 metre bir kablosu da var. Tabii ki de Apple'ın dayanıklı kablolarından biri, hatta en fazla dayanıklı kablolarından biri ve ayrıca en hızlı kablolarından biri tabii ki şimdiye kadar çıkmış. Şimdi bunu da kenara koyuyorum. Evet, reis yine elimizde. Şimdi bu kısım kutu açılımı olacak ama sizle beraber bir telefonun ilk girişini yapmak istiyorum ve şu hissiyatı beraber yaşayalım istiyorum. Bak şimdi. Hani rahatlatıcı ASMR videoları var ya. Öf. Şu hissiyat, şu hissiyat, şu hissiyat. Evet, iPhone 14 Pro Max siyah rengi şu an elimde. Yani ne diyeyim bilemiyorum. Alanlar, yaşayanlar, hatta elinde tutanlar bilir diyeyim. Yani almaları da şart değil. İlk hissiyat olarak şöyle elde duruşu çok ama çok beğendim. Gerçekten bakın beğendim. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Bazıları iPhone 14 Pro Max'te çok büyük diyor. Elimde şu an böyle tutuyorum. Yani işte öyle abarttıkları kadar büyüklüğü yok. Gayet de elime oturuyor. Tabi bu elinizin büyüklüğüne de bağlı ama hemen şöyle göstereyim size. Yan taraflardaki şu paslanmaz çeliğin güzelliğine bak. Bak şuraya bakar mısın? Yani telefon direkt şöyle ben buradayım diyor. Birazdan tüm özelliklerinden bahsedeceğim ama şu elimde gördüğünüz bu telefonun ekranı dünyanın en dayanıklı camlarından, ekranlarından biri. Seramik kaplama, safir. Çok özel bir cam. Dediğim gibi videonun ilerleyen saatlerinde detaylarını değineceğim. Evet, artık çok goy goy yapmadan iPhone 14 Pro Max'i açıyorum. Evet, basılı tutalım. Evet, Apple logosu direkt bizi karşıladı. Ve karşınızda Hello yazısı. Şimdi Türkçe olarak merhaba geldi ve Dinamika'da karşımızda. Açılış süresi zaten bir 5-6 saniye sürdü. Şimdi sizlerle şöyle bir ön kurulumunu yapalım. Yukarı doğru ittirelim. Karşımıza dil ayarları çıkıyor. Buradan Türkçe'ye basıyoruz. Tekrar Türkiye diyelim. Dil ayarlanıyor. Hızlı başlangıç. Elle ayarla diyelim. Yazma ve seslendirme dilleri. Buraya sürdür diyelim. Buradan internete bağlamamızı istiyor. Hemen bağlanalım. Evet, internete şu an bağlandık. iPhone'un etkinleştirilmesi birkaç dakika sürebilir diyor. Sürmedi bile, saniyeler sürdü. Buradan da sürdür diyelim. Evet, beklediğim kısım Face ID. Şimdi buradan Face ID'yi ayarlayacağız. Sürdür diyelim. Face ID nasıl ayarlanır? Hemen başlayalım. Şimdi yüzümüzü çerçeveye doğru tutacağız. iPhone'u biraz yukarı kaldırın diyor. Daireyi tamamlamak için oku takip edin diyor. Şöyle yapıyorum. Oku takip edin. Allah Allah. Şimdi çapraza yapacağız. Neler yaptırtıyor değil mi? Evet, ilk Face ID'yi tamamladık. Korona zaman maske takıyorduk ya. Burada mesela Face ID maskeyle kullan falan var. Onların da ayarlarını yapıyorsunuz. Ya da Face ID'yi maskeyle kullanma diye daha sonra ayarla diyelim. Evet, Face ID'miz ayarlandı. Hemen Dinamika'da zaten şu an görevini yapıyor. Direkt hemen harekete geçiyor. Şimdi son olarak sürdür diyelim. Burada bir parola yaratın diyor. Hemen yaratalım. Evet, parolamızı yarattık. iCloud yedeklemesinden yükle diyor. Mac'ten veya PC'den geri yükleyebilirsiniz telefonunuzu. İsterseniz doğrudan iPhone'la aktarabiliyorsunuz. Android'den taşıyabiliyorsunuz. Uygulamaları, verileri aktarma diyerekten aktarmayabiliyorsunuz. Bunu ben sonra ayarlayacağım. O yüzden şimdilik buraya da böyle tıklatıyorum. Burada Apple'a kayıtlı mailinizi girmenizi istiyor. Girelim. Evet, karşımıza hüküm ve koşullar geldi. Kabul et diyoruz. iPhone'unuzu otomatik olarak güncelleyin. Ben şahsen otomatik olarak güncellemesini istemiyorum. İndirsin fakat tabii ki de bana sorsun. Eğer istersem ben kendim indiririm. O yüzden yalnızca otomatik olarak indir diyorsunuz. iMessage ve FaceTime'ı da sonra ayarlayalım. Konum servislerine geçelim şimdilik. Tamam diyelim. Hücresi ayarlayın kısmında daha sonraya tıklatıyorum. Siri'yi de şu anlık geçelim. Ekran süresi aynı şekilde. iPhone ile analizlerinizi paylaşmak istiyor musunuz diyor. Ben bunu her zaman paylaşma olarak işaretlemiştim. Şimdi işaretleyelim. Burada görünüş ayarları karşımıza çıkıyor. Açık veya koyu bir görünüş seçin ve iPhone'unuzu seçtiğiniz görünüşe göre nasıl uyarlanacağınızı görün diyor. Eğer koyuya tıklatırsanız iPhone'unuz böyle koyu bir arayüzü sahip oluyor. Açık derseniz de beyaz oluyor. Şu anlık beyazda kalsın. Ben daha çok beyaz olarak kullanıyorum. Eğer gözleriniz hassassa tabii koyu renk çok daha iyi. Sürdür diyelim. Ekran büyütme büyütülmüş derseniz isterseniz arayüzdeki uygulamalardaki bildirimleri, yazı stillerini, benzeri aplikasyonları büyütülmüş halde görebiliyorsunuz. İsterseniz standart halde görebiliyorsunuz. Burada zaten ön izleme olarak gösteriyor. Sürdür diyelim. Burada yine iPhone 14 serisinin meşhur trafik kazası algılama modları. Bununla sürdür diyelim. Ve iPhone'a hoş geldiniz. Hoş bulduk. Başlatmak için yukarı kaydıralım ve ekran karşımızda. Abi şu ekrana bir bakar mısın? Bakar mısın şu ekrana ya? Çok iyi. Bak çok iyi. Bak sıfır abartma. Şu hıza bakar mısın? Şimdi bu kısım kutu açılımıydı ama sizlerle beraber bir şöyle kutu açılışından sonra açıp denemek istedim merak edenler için. Evet, telefonumuzu açtık. Birazdan size arayüzünü falan da göstereceğim daha detaylı. İlk bakış olarak ben gerçekten verdiğim paraya asla pişman değilim. Türkiye şartlarında tabii ki evet. Fakat normal fiyatını kesinlikle ve kesinlikle hak ediyor. Şimdi bir son kez bakalım kutunun içinden neler çıkıyor. Bir adet tabii ki kutumuz, bir adet iPhone 4 Pro Max'e ait kitapçığımız, bir adet Lightning'den Type-C'ye şarj kablomuz ve tabii ki bir adet de iPhone 4 Pro Max'imiz çıkıyor. Evet, kutusundan çıkardığımıza göre artık özelliklerine ve 15 Pro Max'e benzeyen kısımlarına bakabiliriz. İlk önce ekranla başlayalım. Titanium kasayla karşımıza çıkan iPhone 15 Pro Max'e göre iPhone 4 Pro Max karşımıza paslanmaz çelik çerçeveyle çıkıyor. Her ne kadar titanium kasanın daha dayanıklı olduğu söylense de benim yaklaşık
yaklaşık 4-5 aylık kullanıma göre iPhone 14 Pro Max'in kasası çok daha dayanıklı ve çizilmelere karşı çok daha dirençli. Bunu zaten benim gibi çoğu kullanıcı da söylüyor. Bence de 14 Pro Max'lerin çok daha sağlam bir yapısı var. Çatlama, çizilme, deformasyon kesinlikle yok. 6.7 inçlik Super Retina XDR OLED ekranla karşımıza çıkan iPhone 14 Pro Max 1290'a 2796 piksel ve 460 ppi yoğunlukla bu özelliklerine eşlik ediyor. Ekran kapalı veya açık ortam hiç fark etmeksizin şöyle telefonu elinize alıp baktığınızda gerçekten muhteşem gözüküyor. Yani Apple burada her geçen sene farkını ortaya koyuyor diyebilirim. Boy ve ağırlık olarak ise yine hemen hemen iPhone 15 Pro Max'e aynı değerlere sahip. Zaten ben anlatırken teknik özelliklerini de ekrana koyuyor olacağım. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Mesela iPhone 14 Pro Max ile iPhone 15 Pro Max'e aynı 120 Hz ekran yenileme değerlerine sahipler. Burada Apple her iki telefonda da bu özelliği korumuş. Ah be Apple, hala 120 Hz'e kaldın. Zaten kullanırken bize yansıyan değerde 60 Hz civarı. Rakipleri uçtu gitti ama maalesef hala Apple burada yerinde sayıyor. Her neyse, diğer özelliklerine gelecek olursak şimdi hemen kısaca işlemcilere bakalım. 3 nanometre teknolojisini kullanan A17 Pro çiplerle gelen iPhone 15 Pro Max'e nazaran 4 nanometre teknolojisiyle gelen A16 Bionic çiplerle karşımıza çıktı. Burada işlemcide 15 Pro Max'in bir tık altında kalıyor diyebilirim. iPhone 14 Pro Max'teki A16 Bionic çipler saniyede tam 17 trilyon işlem, %7 daha fazla band genişliği, gelişmiş ISP ve güç verimliliği sağlayan geçen seneye kadar Apple'ın en iyi çiplerinden biriydi. Ve bana kalırsa diğer telefonlara göre hala bence en iyi çiplerden biri. Zaten kullananlar bana hak verecektir. Kasmamış, donmamış, takılmamış var ya, söz konusu bile değil. RAM'lere gelecek olursak bence RAM'in pek değeri yok benim için ama çünkü işlemcilerin hızı tüm açıkları kapatıyor. Neyse, 15 Pro Max'lerde 8 GB RAM varken iPhone 14 Pro Max'te ise 6 GB RAM bulunuyor. Bataryaya gelecek olursak size bir şey söyleyeyim mi? Şimdiye kadar kullandığım telefonlar arasında bataryası en çok dayanan ve en iyi telefonlardan biri. Bak, çok samimi söylüyorum. Çok aşırı yoğun kullanmasam da her şarjdan sonra her kullandığımda direkt 2 günü görüyorum. Şahsen bana 2 gün çok rahat dayanıyor. Tabii ki bu sizin de ne kadar yoğun kullanmanıza bağlı. Ama ben bu konuda da aşırı memnunum. iPhone 14 Pro Max'in 4323 mAh değerinde bir bataryası var. iPhone 15 Pro Max soracak olursanız da 4422 mAh değerinde bataryası bulunuyor. Buradan da anlayacağınız gibi batarya konusunda da 14 Pro Max ve 15 Pro Max hemen hemen aynı diyebilirim. iPhone 14 Pro Max'in kamera özelliklerine gelecek olursak yine onu da ekrana koyuyorum. İsterseniz oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi zaten birazdan hepsini çok detaylı bir şekilde kamera testlerini yapacağım ama şunu söylemek istiyorum. Eğer 12 veya 13 Pro Max'ten veya daha düşük modellerden 14 Pro Max'e geçecekseniz var ya, bak şöyle söyleyeyim, direkt çağ atlamış oluyorsunuz. Kameralardaki farkı acayip hissediyorsunuz. Fakat 14 Pro Max'ten 15 Pro Max'e geçerken çok aşırı gözle görülür bir fark yok diyebilirim. Ama dediğim gibi önceki versiyonlardan geçiyorsanız 48 megapiksellik ana kameranın farkını iliklerinize kadar hissedebiliyorsunuz. Bağlantı olarak ise iPhone 14 Pro Max klasik USB 2.0'lık Lightning bağlantı noktalarını kullanıyor. Fakat burada iPhone 15 Pro Max yeni 3.0 hızında Type-C bağlantılara geçmiş bulunuyor. Bu ne demek oluyor? 14 Pro Max'e göre bağlantı girişlerinde çok daha hızlı bir veri aktarımı ve performans sunduğunu kanıtlıyor. Mesela Type-C soketleri çok seven kullanıcılar var. Sırf bunun için bile 15 serisine geçenler mevcut. Dediğim gibi bu tamamen artık size kalmış. Yani sizin zevkinize, sizin bir telefondan beklentinize, tabi biraz da bütçenize bağlı. Şimdi Always On Display, Dynamic Island, hareket modu gibi 14 Pro serisiyle karşımıza çıkan iPhone'lardaki bu özellikleri size hepsini göstereceğim. O yüzden bu özelliklerin üzerinde şu an durmuyorum. Onun dışında biliyorsunuz uydu modu ve kaza algılama modu da 14 Pro serisiyle karşımıza çıkmıştı. Tabii ki bu özelliklerin hepsi yine iPhone 15 serisinde de mevcut. Özellikle kaza algılama ve uydu modu sağlık uygulaması olarak ve acil durumlarda kullanıcıların ne kadar önemsediğini de aslında buradan birazcık anlıyoruz, değil mi? Çünkü biliyorsunuz evvela Apple çıkartıyor, daha sonra bunu gören şirketler aynısını yapmaya çalışıyor veya benzetiyorlar. Yani burada Apple fanboyluğu yapmıyorum. Zaten Apple fanboyu değilim ama bu konuda benim görüşlerim bunlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi bunların dışında Bluetooth 5.3, NFC, 5G bağlantısı, Deep Fusion, Photonic Engine, Dynamic Island, Always On Display, hareket modu, kaza algılama modu, uydu modu, 2000 nit parlaklık, lidar tarayıcı, 120 Hz ProMotion teknolojisiyle gelen ekran yenileme hızı, 460 ppi yoğunluk, 6.7 inçlik Super Retina XDR OLED ekran, 4K 60 FPS HDR video kaydı, 48 megapiksel ana kamera, 12 megapiksel ön kamera. Tüm bu özellikler iPhone 14 Pro Max ve iPhone 15 Pro Max'in ortak özellikleri. Yani diyorum ya, çoğu özellikler hemen hemen aynı. Günlük standart bir kullanıcının kesinlikle ve kesinlikle işini görecektir. Eğer çok profesyonel cihazlar aramıyorsanız iPhone 14 Pro Max, iPhone 15 Pro Max'i aratmayacak diye düşünüyorum. Fakat ne diyorum? Tabii
Tabii ki de böyle anlatmayla olmaz. Artık özelliklerini yüzeysel olarak size şöyle bir atmaya çalıştım. Sıra hepsini ispat etmeye geldi. Elimizde somut bir şeyler olması lazım değil mi? Gözümüzde görmemiz lazım. Biraz artık videoyu daha da hareketlendirmenin zamanı geldi. 15 Pro Max'e ortak özellikle olan Dynamic Island, Always On Display ve kamera özelliklerine gelin detaylı bir şekilde bakalım. Daha sonra ne yapıyoruz? iPhone 14 Pro Max'in tüm testlerine geçiyoruz. Evet, iPhone 14 Pro Max'imiz karşınızda. Şimdi isterseniz gelin Dynamic Island özelliğine kısaca bir göz atalım. iPhone 14 Pro serisiyle gelen o meşhur Dynamic Island tam da şurada duruyor. Bunu küçük hareket eden canlı bir uygulama olarak düşünebilirsiniz. Peki bu ne işe yarıyor? Hemen size göstereyim. Şimdi mesela diyelim ki YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'dan şöyle herhangi bir video izliyorsunuz. Diyelim ki açtık bunu böyle. Videonuz böyle oynarken bunu yukarı ittirdiğinizde bakın hemen buraya anlık olarak Dynamic Island'da o süre içinde ne yaptığınızı saniye saniyesine gösteriyor. Şu an burada videomuz açık. Elinizi şöyle basılı tutuyorsunuz. Burada isterseniz videonuzu durdurabiliyorsunuz. İsterseniz ileri sarabiliyorsunuz. Şurada üst tarafta videonuzun başlığı, videonuzun saniyesine, zaman çizelgesine kadar Dynamic Island'dan bu şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle bastığınızda da tekrar videonuza geri dönüyorsunuz. Onun dışında biraz daha örneklendireyim. Hemen sağ uygulamamıza girelim. Şimdi burada sayacımız var. Sayaçla işiniz olduğunda başlat diyorsunuz. Şu an başladı. Yukarı ittiriyorsunuz. Hemen Dynamic Island'da sayacımızı anlık olarak görebiliyoruz. Tekrar buraya basılı tutuyorsunuz. Böyle küçük bir widget halinde bizi karşılıyor. Tekrar bastığınızda buradan uygulamaya geri dönebiliyorsunuz. Bir örnek daha göstermek istiyorum. Telefonunuzun çaldığını düşünün. Aynen bu şekilde yukarıdan Dynamic Island hemen devreye giriyor. Size kutucuğu büyütüyor. İsterseniz böyle tıklayıp aramaya dönebiliyorsunuz. İsterseniz yukarı ittirip Dynamic Island'da küçük bir simge olarak arandığınızı görebiliyorsunuz. İsterseniz tekrar böyle basıp yine aramaya bu şekilde dönebiliyorsunuz. Evet, aramamız sonlandı ve şunu da bonus olarak göstereyim. Benim Dynamica'da en çok kullandığım kısım bu. YouTube müziğe giriyorsunuz veya sizin kendi playlistiniz olur, hiç fark etmez. Şimdi müziğiniz şöyle çalarken ben yürüyüş yaparken falan bunu yukarı ittiriyorum. Hemen müziğimi buradan görebiliyorum. Hiç playlist açmanıza gerek yok. Hatta şöyle basılı tutuyorum. Buradan direkt hangi şarkıda olduğumu, şarkının hangi kısmında kaçıncı dakikada olduğunu rahatça Dynamica'da sayesinde görebiliyorum. İstersem de buradan böyle şarkımı değiştirip uygulamanın hiç kendisini açmadan kısa yol olarak Dynamica'dayı gayet düzgün ve verimli bir şekilde kullanabiliyorum. Bence iPhone 14 Pro serisiyle gelen en güzel özelliklerinden biridir bu. Buradan size bunu kesin ve net olarak söylüyorum. Şimdi iPhone 14 serisiyle gelen diğer bir yeni özelliğe bakalım. Şimdi bunu kimimiz kullanıyor, kimimiz kullanmıyor. Ben kullanmıyorum ama size göstereceğim. Ayarlara giriyorsunuz. Arama kısmına hep açık ekran, daha zaten yazmadan çıkıyor. Tıklatıyorsunuz. Ben bunu kapatmıştım, sizin için de açacağım. Açıyorsunuz. Bu Always On Display özelliği. Şimdi yukarı ittirelim. Şöyle tuş kilidimizi kapatalım. Evet. Şu an gördüğünüz üzere Always On Display özelliği devrede. Aslında şu an ekranım tamamen kapalı. Ama bu özellik size sanki açıkmış gibi bir hissiyat veren, bataryanızı, saatinizi, gününüzü, gelen bildirimleri görmenizi sağlayan, dediğim gibi iPhone 4'lerde gelen fakat diğer Android telefonlarda çoktan mevcut olan kullanışlı bir özellik. Bunu isterseniz böyle aktif edebiliyorsunuz. İsterseniz de kapatabiliyorsunuz. Açık olmasına ne gibi zararı var? Aslında çok bir zararı yok fakat bataryanızın daha hızlı tükendiğini hissedebiliyorsunuz. Ben bunu bizzat test ettim. Örnek veriyorum, bataryanız 14 saat gidiyorsa bununla beraber 12,5-13 saat falan dayanabiliyor. Buradan seçeneklerden Always On Display devreye girdiğinde bildirimleri göster, duvar kağıdı göster gibi seçenekleri işaretleyip ekran kartında görebilirsiniz. Fakat ben dediğim gibi kullanmıyorum. O yüzden bunu kapatıyorum. Always On Display'de iPhone 4 serisinde bu şekilde çalışıyor. Şimdi bir diğer yeni gelen özellik ise neydi? Kaza algılama modu. Ayarlara giriyorsunuz. Aşağıya elinizi ittiriyorsunuz yavaşça. Acil SOS var. Buraya tıklatıyorsunuz. Tıklattığınızda seçenekler karşınıza çıkıyor. En aşağıda burada ciddi trafik kazasından sonra ara seçeneğini görüyorsunuz. Belki size kapalı olarak gelebilir. Bunu mutlaka açın. Şu an size göstermek için bir kapatayım. Zaten kapattığımızda hemen bir uyarı karşımıza çıkıyor. Bunu kapatırsanız iPhone'unuzun ciddi bir trafik kazası olayı saptandıktan sonra acil servise otomatik olarak iletişim kurması engellenir diye bir uyarı karşımıza çıkıyor. Yan adamlar artık bunu açık bırakın diye bangır bangır bağırmışlar. Bunu kapatırsanız olası bir kaza anında iPhone'unuz herhangi bir bildirim göndermeyecektir. O yüzden bunu her zaman açık yapın. Açık yaptığınız anda istemeyiz ama herhangi bir çarpışma veya kaza anında iPhone 4'ünüz acil servis otomatik olarak arıyor ve direkt yanınıza belirttiğim gibi yardım hemen yönlendiriyor. Çok iyi bir özellik. Tekrar üstüne basarak söylüyorum. Kesinlikle açık bırakın. Şimdi yine iPhone 4 serisiyle gelen yeni kamera özelliklerine gelin ve hep beraber bakalım. Ayarlara giriyorsunuz. Aşağıya elinizi sürüklüyorsunuz. Kamerayı bulana kadar kameraya basıyorsunuz. Burada biçimlere geldiğinizde Pro ve çözünürlük denetim ve saptanmış seçenekleri görüyorsunuz.
görebiliyorsunuz. Buraya bastığınızda fotoğraf çekimlerinde 48 megapiksele kadar fotoğraf çekebiliyorsunuz ve JPEG kalitesinde. Hemen aşağısında 12 megapiksellik ProRAW çekim yapabiliyorsunuz. Hemen onun aşağısında ise yine 48 megapiksele kadar ProRAW maksimum çekim yapabiliyorsunuz. JPEG ile çektiğinizde yüksek çözünürlük fotoğraf elde ediyorsunuz. Fakat o fotoğrafta oynama, Photoshop gibi uygulamaları kullanacaksanız kesinlikle ProRAW maksimum 48 megapiksele kadarı kullanmanızı tavsiye ederim. Bu seçenek size 48 megapiksellik ham rahatça işlenebilir bir fotoğraf kalitesi sunuyor. Yani dediğiniz gibi üstünde oynamalar yapıp kullanabilirsiniz. Çözünürlükten kesinlikle kaybetmiyorsunuz. Fakat ben JPEG maksimum kullanıyorum çünkü çektiğim fotoğraflarda herhangi bir Photoshop uygulaması kullanmıyorum ve düzenlemeler yapmıyorum. Eğer size bu şekilde kullanıyorsanız JPEG maksimumda kullanabilirsiniz. Zaten hemen aşağısında şu an benim seçtiğim modda kullanırsanız fotoğraf başına 10 MB yer kaplıyor. Hemen aşağısındaki 12 megapiksellik ProRAW kullanırsanız bir fotoğraf 25 MB yer kaplıyor ve son olarak ProRAW maksimum 48 megapiksel kadar kullanırsanız da tam bir fotoğraf 75 MB yer kaplamış oluyor. Burada seçim size kalmış. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Fotoğraf çekimi olarak da ProRAW ve çözünürlük denetimini mutlaka aktif edin ki daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Video çekimleri en aşağıda Apple ProRes video çekiminde görebiliyorsunuz. Bunu açtığınızda 10 bit HDR kalitesinde HD videolar çekebiliyorsunuz ve 1 dakikalık video 1.7 GB yer kaplıyor. Ben modu kullanmıyorum. Standart 4K 30 FPS H264 videolar çekiyorum. Hemen şöyle altına geldiğimizde de daha hızlı çekim öncelik ver, lens düzeltme ve makro denetim modlarını da görebiliyorsunuz. Bunları da isteğinize göre açıp aktif edebiliyorsunuz. Kamera özellikleri kısmında da iPhone 4 serisine yeni gelen özellikler de bunlar. Şimdi size kamera olayında bir özelliği daha göstermek istiyorum. Kamerayı açıyorsunuz. Açtığımızda hemen sağ üst köşede görüyorsunuz. JPEG maksimum üstü çizili. Bunu basıyorsunuz. Modlar arasında kısa yol olarak buradan geçişler yapabiliyorsunuz. Hemen sağ üst köşede live foto özelliğinde görüyorsunuz. İsterseniz bunu da buradan böyle açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Buradan gelişmiş flash ayarlarına, düşük ışık moduna falan ulaşabiliyorsunuz. Hemen aşağısına geldiğimizde buraya bastığımızda telefonumuz geniş açıya geçiyor. Buraya basıyorsunuz. 1x'e standart çekim yapabiliyorsunuz. 2'ye bastığınızda 2x'lik zoom yapıyor. 3'e bastığınızda 3x'e geçiyor ve elinizi basılı tuttuğunuzda bu şekilde böyle 15x'e kadar zoom yapabiliyorsunuz. Tekrar böyle geriye bunu aldığınızda geniş açı telefoto lense kadar geçebiliyorsunuz. Tekrar 1'e alalım. Fotoğraf modunda bunları bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Videoya geldiğinizde burada da aynı şekilde 4K 30 FPS video çekiyorum şu an. Bastığımda 4K 60 FPS'e geçti. Tekrar basıyorum. 4K 24 FPS'e geçti. Ben her zaman 30 FPS'e çekiyorum. Bunları da buradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen yanında yeni gelen özellik olan hareket moduna bastığınızda video çekimlerinizde bunları kullanabiliyorsunuz. Şu an 2.8K'da HD'ye geçtim. Tekrar basıyorum. 2.8K'ya kadar bu özelliği kullanabiliyorsunuz. En aşağıda iPhone kullananlar bilir. Böyle normal, standart, hızlı çekim, ağır çekim, sinematik mod, video, fotoğraf, portre ve panorama gibi modlara da bakabiliyorsunuz. Şunu da size göstereyim. Bakın hemen aşağıda makro modu var. Buraya bastığınızda size şöyle göstereyim. Şu an ne kadar net, kameranın dibinde olmasına rağmen bayağı bir detaylar gözüküyor. Bunu böyle kapattığımda bakın buğulu, bozuk bir şekilde görüntüyü veriyor. Tekrar açtığımda kameranın dibine yaklaştırıyorum. Çok net bir makro çekim bize iPhone 4 Pro Max serisi rahat bir şekilde sergiliyor. Zaten bunu gözünüzle görüyorsunuz. Bu telefonun bu özelliği de yeni gelen bu kamera özelliklerinden de en çok sevdiğim modlardan biri. Evet, gördüğünüz gibi 14 Pro serisinden sonra iPhone artık bayağı gözle görülür bir şekilde uçmaya başladı. Tabii ki bunun aynı zamanda fiyatlar da uçmaya başladı. Bugünkü tarihle yine iPhone'lara dev bir zam geldi. En pahalı iPhone maalesef 100.000 lirayı geçti. Şimdi içeriğimiz aslında daha yeni başlıyor. Çünkü niye? Tüm testler daha şimdi başlayacak. En çok merak edilen kamera performansı, gündüz ve gece çekimleri, odaklama özellikleri, portre, zoom özellikleri, hareket modu, makro modu, tüm bu iPhone 4 Pro Max yeni gelen özelliklere bir bakmamız gerekiyor. O yüzden sizi daha fazla bekletmeyeceğim. Sizi iPhone 4 Pro Max'in kamera performansıyla baş başa bırakıyorum. Evet, şu an telefonun arka kamerasına çekim yapıyorum. 4K 30 FPS'teyiz. Ayrıca telefonun dahili mikrofonundan konuşuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, şimdi telefonun ön kamerasından konuşuyorum. Yine 4K 30 FPS'teyiz ve sesim yine telefonun dahili mikrofonundan geliyor. Klasik sayımızı yapalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Evet, şu an geniş açıdayız. Geniş açıdan 1x'e geçeceğim. Olduğum yerdeki konum bu şekilde. Geniş açıdan 1x'e geçiyorum. Karşıdaki tabelayı çekeceğiz. 1x'e böyle görüntü alıyoruz. 1x'ten 2x'e geçiyoruz. Görüntü daha da yaklaştı. Şu an 2x'teyiz gördüğünüz gibi. 2x'ten 3x'e geçiyoruz. 3x'teyken daha da yaklaştık. Ve son olarak 3x'ten elimiz basılı tutup şöyle yaptığımızda 9x'e kadar güzel bir zoomlama yapıyoruz. Görüntü hiç de fena değil. 9x'te de zoom iPhone'da bu şekilde gözüküyor. Tekrar 1'e geçiyoruz. 1x'te de olduğumuz konumdayız. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bence çok iyi. Nasıl ama? Adamlar bu işi yapıyorlar değil mi? 15 Pro Max ve 14 Pro Max optik zoom dışında ve birkaç iyileştirilen kamera özellikleri dışında çok bir fark bize sunmuyor. Benim işimi kamera özellikleri olarak, yani günlük basic bir kullanıcı olarak çok aşırı işimi görüyor ve inanılmaz memnunum. Bir kere cihaz gördüğünüz gibi videoları ve fotoğrafları aşırı profesyonel çekiyor. Özellikle gece çekimleri ve düşük ışıktaki performansı çok iyi. Peki bu kadar yeterli mi? Tabii ki de değil. Şu telefonun testini biraz daha Nirvana'ya çıkartalım mı? Sanki evet dediğinizi duyar gibiyim. Sizin için iPhone 14 Pro Max'i birkaç teste soktum. Antutu testi, Geekbench 6, ısınma testi, hoparlör testi, oyun performansı. Hatta şöyle yaptım. Geekbench 6 ile Antutu testinden hemen sonra yarım saat civarı telefonla bir Call of Duty oynadım. Hemen ardından bekletmeden bir ısınma testi yaptım. Bakın size samimi bir şey söyleyeyim mi? Isınma çok az. Yani biliyorsunuz 15 Pro Max'lerde aşırı ısınma sorunu vardı. Bu yüzden almaktan vazgeçen birçok kullanıcı oldu. Fakat 14 Pro Max ısınmama konusunda çok başarılı. Yani cihazı istediğin kadar yor, stres testi yap, oyun oyna. Sadece
Sadece arka tarafı biraz ılınıyor. Onun dışında kesinlikle bir sorun söz konusu değil. Yani şöyle söyleyeyim, 15 Pro Max'e aldığınız değerlerin ısınma konusunda neredeyse çeyreğe kadar bir değer aldım. Evet, fazla uzatmak istemiyorum. iPhone 14 Pro Max'in tüm testlerine bir bakalım.
Evet, samimi olarak size bir şey sormak istiyorum. Şu an bu dakikadan sonra ne düşünüyorsunuz? Ben kendi fikirlerimi size son kez bildirmek istiyorum. Sizin fikirlerinize tabii ki de saygı duyuyorum. Ama benim görüşüm, tekrar altını çizerek söylüyorum, İyi ki de iPhone 15 Pro Max almamışım. Çünkü iPhone 15 Pro'ya vereceğim parayla iPhone 14 Pro Max çok rahat bir şekilde aldım. Hem elimde daha büyük ekranlı bir iPhone olmuş oldu. Onun dışında yine en son çıkan ve en başarılı iPhone'lardan biri diyebilirim. Ve gelişen birkaç özellik dışında, Titanium ve Action Button dışında hiçbir geliştirilmeye gidilmeyen iPhone 15 Pro Max'i almadığıma kesinlikle pişman değilim. iPhone 6'yı bekler miyim? Evet, kesinlikle bekliyorum. Ama yine iPhone herhangi bir radikal değişikliğe gitmezse, yine iPhone'ları ısıtıp aynı yemek gibi önümüze koyarsa, o zaman da yine iPhone 17'yi beklemek zorunda kalacağım. Muhtemelen benim gibi düşünen çoğu kişi olacaktır veya düşünmeyen de olacaktır. O yüzden buradan herkesin fikrine saygı duyuyorum ama bu videoda benim fikrim bu. Ama bakın, yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer bir iPhone 12 Pro Max'iniz varsa veya 11 Pro Max veya 13 Pro Max, yani iPhone 14'te önceki modellerin hangisini kullanıyorsunuz fark etmez. 12, 13 veya 11 Pro Max'iniz varsa ve ilk defa bu telefondan bir geçiş yapacaksanız 14 Pro Max'i atlayıp direkt 15 Pro Max'e geçebilirsiniz. Fakat 14 Pro'nuz veya 14 Pro Max'iniz varsa 15 Pro Max'e geçmek bana göre mantıksız geliyor. Bakalım sizin düşünceleriniz neler olacak? Şu an en çok da benim merak ettiğim ne biliyor musunuz? Direkt sizin fikirleriniz. Siz iPhone 14 Pro Max'ten iPhone 15 Pro Max'e geçer miydiniz? Veya iPhone 14 Pro Max'i alır mıydınız? Veya da benim iPhone 11'im, 12, 13 Pro Max fark etmez, onlara sahibim, hiç de geçmeyi düşünmüyorum mu diyorsunuz? Lütfen aşağıda hangi telefonu kullandığınızı ve iPhone 14 Pro Max hakkında görüşlerinizi yazabilirsiniz. Siz yorumlarla fikirlerinizi paylaştıkça birbirimize daha çok fikir alışverişi yapıyoruz. Bu da haliyle bizim ufkumuzu genişletiyor, değil mi? Bak, sizin için iPhone 14 Pro Max'i almayı düşünenler için veya ikilemde kalanlar için en detaylı videolardan birini çektim. Siz de artık bu videoya bir beğeni atarsınız. Hatta şöyle yaparsanız çok sevinirim. Eğer bu video size yararlı olduysa kanalıma abone olmayı, hemen yanındaki bildirim çanını açmayı ve koskocaman like atıp yorumlarda buluşursak çok ama çok sevinirim. Yakında iPhone 16 ile ilgili video hazırlayacağım. Yeni sızıntılar var. Onu da kaçırmayın bak. Size daha şimdi buradan söylüyorum. Ama şu an maalesef ben kaçıyorum. Bir şey unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Teknolojiden uzak kalmayın.